Hey, my country people, e don happen, e don set. Cheri Kambia. Hey, what Kpekus cannot do, e no dey exist o. If una see Yul Edochie life now, una go really see am say wetin Juju Austin Obasi cannot do, e does not exist. See, let me tell you something, eh? No be every man you go snatch wife from their hand. They go just fold their hand, dey look you. You go collect. You must collect. No be everybody you go fit do something, you go go scot free. No be everybody. You see, when dem dey talk say evil, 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 who do evil, dem dey receive am. Repercussion dey dey, dem dey reap wetin dem sow. Na this man situation, this man case, na me I take really know say yes, e dey happen o. Karma na real. Those people wey talk say evil dey good, evil dey good, make una come see. Make una come see this man life. And I hope a lot of us, a lot of una, una dey learn. Una, a lot of men o, make una come here. I hope una dey learn from this man mistake. Una dey learn, and also to a lot of women, I hope una dey learn from Juju Austin, the gold digger, the husband snatcher, and una dey learn from May Edochie. Oh yes, my people, everything for this life, e get repercussion. No matter wetin you do, if you like, you do good, you do bad, e dey get gain. No one no dey get gain. So our actor like this, e don dey receive him own woto woto like this. So you see this karma, eh? The way e take hit up Yul Edochie, e like the thing, e just come so very fast. My people, no be small something o. No be small something. Juju Austin dey cry. I just dey receive one call say Juju Austin dey cry. Juju Austin dey cry. They say Pete Edochie, e collapse. Juju Austin dey cry. Pete Edochie collapse. Because why? I will tell una the reason. You see, people dey tell Pete Edochie say, wetin you go do na be this. You need to go and beg the family of the Aligwes and also to the person wey your son Yul Edochie collect wife from him hand. Anyways, guys, before I go enter this matter, make I first greet and salute all my subscribers, my returning subscribers, my new subscribers, and the old one. God bless you all. Thank you all so much for the massive love and constant support. We don't take it for granted. Una wey dey share our videos, una wey dey like, dey drop comments. God go bless una well well. And if you never subscribe, smash the red subscribe button and make you also remember to put on the bell icon so that anytime I just dey drop any interesting videos here, you go dey always dey get notification from YouTube. Thank you so much for doing that. God bless you all and grant you all your heart desires. So guys, let's go into the main matter. Like this, like this. So I hope everybody dey learn. If you be man, learn from Yul Edochie mistake. If you be husband snatcher, learn from Juju Obasi. Say everything wey go up must surely come down. Some people no know. And if you want to learn from me, learn o. We all, we are learning. We don see the good parts, we don see the bad parts. We all dey see the good parts, how e take dey play, and we dey see the bad parts, how they still take dey collect their woto woto. Some of una wey talk say gain e dey dey for evil, gain e dey dey to snatch person husband. Make una come see signs and wonders. People come dey call, dem dey call, a lot of calls come dey come. After they see the recent behavior from Yul Edochie, they say no, this one is too much. Like this, e don pass be careful. People come dey call the attention of the family that this case, e don pass with the online in-laws hand. The family need to see to this. Because like this, so our actor is losing it. You see, when we dey tell you say this game wey you wan enter, you no go fit play am. We told you, we advise you. A lot of persons dey draw your ear, dey advise you, say, "My man, this is wrong o. What are you doing? You will destroy your career o. This thing is going to destroy you physically, spiritually, psychologically, like every area is going to bring you down. Why you come dey use strange woman take dey pursue your original legitimate wife?" You know, our actor thought this is child's play. If you advise am, e go block you. If you talk to am, e go turn your enemy. E go dey do enemy with you. You see, they say small pikin, eh? They no dey tell small pikin make e no open im mouth o, make e no open im teeth. But na make e get big lips wey e wan take cover am when the time come. This is the time. This is the time. That is the, you know, the meaning of the parable. Our actor, e don do now, do everything, come out, rake, do the, you know, Odogwu, raise the shoulder, and be proud polygamist. Body come dey catch am. Body was catching our actor. He was coming out every blessed day. He never knew a day like this will come. They say wetin no see when he climb mountain, big person wey sit down, e go see am. You see? Now, our actor now, e don dey beg. If he post video for YouTube now, e go come out for Instagram, dey beg, say, "Go and watch o, you will like it. Go and watch my videos, you will like it." You can never see May in all these things. You no go see May for all this kind thing. So if our actor no come post video for YouTube, e no go fit eat. E no go fit pay his rents. What a life. Juju Austin, e no go better for you o. E no go ever better for you. How you take reduce this man? How you take scatter his life? How you take bring him, reduce him to nothing? Our actor don turn laughing stock. Nobody now wan even listen to anything wey e dey talk again. People dey tell am say, "Shut up your mouth. You no get sense. You are a noise maker. You are disturbing, you know, the social media. Go and sleep. If you no get job, rest. Oga, rest. You are disturbing us. You are making noise." Like God. This na the man wey people dey respect before. The man wey first get, you know, a lot of respect from not only from Nigerians, all over the world. Na him just reduce himself to nothing. Even people now dey insult am. If you go his comment section, if I, like, anytime I just dey, you know, dey check our actor page, dey check his comment section, I just dey shame for our actor. I go dey shame, say, "Ah, ah. Na Yul Edochie, you know, comment section, na him be this? Na him page, na him be this? Or abi na another person?" None of all the celebrities, none of them dey reach there, dey drop comments. Na only the online in-laws, na you dey see say e dey drop comment for Yul Edochie page. They even dey reach there. All those celebrities, all those heavy, heavy people, they no dey reach Yul Edochie page again. All of them don run. All of them don run because they see am say something is wrong. They no wan use Yul Edochie problem take rub their own self. They run for their dear lives. This is really getting serious. Pete, you need to look onto this.